เย้สวัสดีครับกลับนะครับเย้นะครับเดี๋ยวนี้เราจะดำเนินเรื่องอันหลักต่อเนาะเคอ่าฮะเดี๋ยวทดสอบเสียงมานะโอเคครับปึ๊บ Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. All weapons will remain locked until departure. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges. หนาวหอดตัวหน่อยโอเคครับสวัสดีทุกคนนะครับความเดิมตอนที่แล้วหายไปหลายวันเลยลืมไปแล้วใช่ตอนที่แล้วเนี่ยไปซับกับคลิฟฟอร์ดอังเคอร์มานะในเนื้อเรื่องก็จะเป็นพ่อของบีประมาณนั้นครับก็คือเราคราวที่แล้วเนี่ยเราไปสู้กับคลิฟฟอร์ดอังเคอร์ในพายุของไคโรเลียมนะเดี๋ยวขอแชร์เกมก่อนแป๊บนึงพอเราชนะเขาได้เนี่ยแล้วก็กลับมายังโลกปัจจุบันเนี่ยคราวเนี้ยไอเดดแมนเนี่ยก็มาบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะเดดแมนก็พยายามอธิบายแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็อธิบายว่าตัวเองเนี่ยเป็นเหมือนมนุษย์ที่ถูกสร้างขึ้นจากชิ้นส่วนของคนตายแล้วกันเขาก็มาเปิดใจกับเราว่าครับเดดแมนเนี่ยมันไม่มีชายหาดเป็นของตัวเองไม่มีนู่นไม่มีนี่เดดแมนก็คิดเสมอว่ามันเนี่ยไม่มีทางที่แบบจะติดต่อเชื่อมต่อกับใครได้จนมันมาเจอแซมนี่แหละมันก็อธิบายว่ามันเนี่ยเชื่อมต่อคอนเนคกับแซมและบีมันเหมือนจะมีความสัมพันธ์กับเราก็ประมาณนั้นนะครับคร่าวๆแล้วคราวนี้แต่ฮาร์ดแมนก็ติดต่อมาบอกว่าฮาร์ดแมนเนี่ยมีของต้องมีทำภารกิจไปส่งของให้ฮาร์ดแมนซึ่งฮาร์ดแมนเนี่ยอยู่ใกล้ๆนี่แหละเราก็ต้องเอาของไปให้ซึ่งคราวนี้ฮาร์ดแมนเนี่ยก็บอกว่าฮาร์ดแมนเนี่ยสนใจร่างของมาม่าซึ่งมาม่าเนี่ยได้ตายไปแล้วนะแล้วก็หลอมเหมือนหลอมรวมกับบล็อกหน้าซึ่งเขาเป็น2คนในคนเดียวอะไรประมาณนั้นแล้วคราวนี้ก็เลยบอกว่าสนใจช่วยพาศพของมาม่าที่ไม่เกิดปรากฏการณ์ไคโรเลียมคือไม่เน่าสลายหรือว่าไม่เกิดไวท์เอาท์ตอนแรกก็สนใจนะว่ามาม่าตายแล้วต้องศพไปเผาปุ๊บเปล่าเว้ยศพมันไม่เน่าฮาร์ดแมนเขาสนใจฮาร์ดแมนก็เลยบอกว่านำศพมาให้หน่อยเนี่ยเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปคุยกับฮาร์ดแมนซึ่งฮาร์ดแมนเนี่ยได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับไอ้นี่เว้ยทำการศึกษาเกี่ยวกับฮาร์ดแมนเนี่ยทำการศึกษาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ย้อนกลับไปถึงพวกยุคสมัยก่อนแล้วมันไปเจอเหมือนว่าไปเจอผ้าถ่ายปลาวาฬซึ่งมันก็คิดว่าเฮ้ยสมัยก่อนเนี่ยไม่น่าจะมีคนรู้จักปลาวาฬนะซึ่งมีสายลบนู่นนี่นั่นมันก็พยายามบอกเราว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเกิด extinction ในอดีตหรือว่าการเกิดระเบิดครั้งใหญ่ในอดีตที่ทำให้เกิดการสูญพันธุ์มันก็คือ death stranding เนี่ยแหละเว้ยทำให้คนไอ้พวกอะไรไอ้พวกชายหาดไอ้พวกสมัยก่อนสูญพันธุ์ไปเนี่ยมันก็เจอชายหาดเหมือนกันมันเป็นการเกิด death stranding อย่างหนึ่งนั่นแหละเราก็รู้คร่าวๆมาประมาณนี้เดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับเย่เสียงดังเสียงนะมาครับมาแล้วเย่
ยืนแซมยืนตื่นได้แล้วมาทำภารกิจกันวันนี้เราจะไปหาฮาร์ดแมนกันอะไรเนี่ยอีโคลี่ไม่โค้ดไม่เอาวันนี้เราจะไปหาฮาร์ดแมนนี่เห็นไหมส่งมาม่าโอเคส่งสดมาม่าเจ้าคลิปส่งศพโอเคไปโอเครู้เรื่องไม่ต้องของเยอะแยะที่ตัวเนี่ยยังไม่เอาใส่ไม่ต้องเดินไปวันนี้จะเดินเท้าไปจ้ะขึ้นมาปึ๊บโอเคนี่คืออะไรปัดแบ็กอันนี้ดิสทอยแล้วอันนี้เป็นตึ๊ดอันนี้เป็นล็อกเกอร์ก่อนนี้เก็บล็อกเกอร์ก่อนpower skeleton นี่ปีนเขาใช่ไหมไม่ต้องพอได้อยู่เก็บไว้ private locker คราวนี้มือแม่งพังแล้วอะซ่อมไม่ได้มีอะไรบ้างเมื่อเพจไคลาวูดบิชบูธโอเคเดี๋ยวเรามาเตรียมของกันก่อนเดี๋ยวเราจะขึ้นภูเขาไปหาฮาร์ดแมนกันครับซึ่งไม่น่าจะเจออะไรโอเคไม่มีก็คงต้องเอาสะพานไปสักอันนะวะโอเคอาจจะต้องขับสะพานกับอันนี้สินะมาแล้วรับหน้าศพส่ง All right, Sam. โอเคแซม Take care of her. ดูแลเธอด้วยนะ And don't worry, she won't go necro. Milligan's special. Be funny if these Ha of ours ended up being the key to saving us all. เธอสามารถศึกษาเธอได้ว่าทำไมเธอไม่เกิดปรากฏการณ์อะไรนะที่มันจะเกิดการเน่าสลายมันจะเกิดไวเอาอะอาจจะเป็นประโยชน์กับทุกคนก็ได้รับหน้ามันยิ้มแล้ววะ Order assigned. Use of weapons is prohibited. ไม่มีละเอาประมาณสัก2 อันโอเคต้องใช้ครับที่อยู่ที่แขนนี่คืออะไรเนี่ย power skill ที่ใส่อยู่เมื่อคืนนี้ออกไปเจอวันนี้ก็พังโอเคพังก็พังสเปรย์มาเลยสเปรย์นี่มาเชิญสเปรย์โอเค
ฉีดสเปรย์ขนของก่อน power skill เอาลงโดดไปโอเคต้นสเปรย์หน่อยไม่ใช่ตัวโอเคครับน่าจะเรียบร้อยที่แขนนี่โอเคเรียบร้อยไม่พังแล้วอะซ่อมก็ไม่ได้เฉย function video battery หยุดคลิปโอเคช่างมันไปละใส่ไว้ก่อนที่มาเราจะไปกันแล้วนะครับดูแผนที่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมHeartman โอเคจะผีไหมไม่เจอมาทางนี้ไม่เจอฝุ่นต้องมาทางนี้แหละนะมีนี่อันหนึ่งเตรียมของใจเย็นเตรียมของก่อนโอเคครับไปแล้วไปเตรียมตัวเยอะแยะแล้วไปแล้ว Have a pleasant journey. Keep on keeping up. Keep on keeping up. มาจ้า Weapons restrictions lifted. หัวสั่นหัวคอนขึ้นไปทางนี้ดีไหมดูของก็สูงเหมือนกันนะต้องไปด้านหลังสินะก็โอเคแล้วคงต้องไปทางนี้ขึ้นไปทางนี้ก่อน Scanning โอเค bridges ID. ไป Verifying ID. ไปครับมีสะพานให้เราก็ไปตามสะพาน All weapons will remain locked until departure. เสร็จแล้ว Welcome, Sam Porter Bridges. ไป
วันนี้เดี๋ยวเราจะมาส่งศพมาม่าให้กับฮาร์ดแมนทางนี้คือว่ามันต้องปีนโอ้กิ้งไปครับไปตามบันไดครับบันไดให้ใช้ก็ใช้ขึ้นตามหินดีกว่ามั้งขอบคุณคุณวิพัฒน์นะครับวิพัฒน์ต้องเล่นเกมแล้วครับจังหวะนี้เอียงจะขึ้นไปต่ออย่างไรวะคุยขึ้นไปเหรอเขาไปทางนู้นกันนะไปทางนู้นกันเราไปทางนู้นกันดีกว่าไปอึ๊บต้องขึ้นภูเขาไปตรงนี้เลยเหรอก็คงงั้นนะมีทางให้ไปก็ไป ไปจ้าครับพี่ไม่กลับจากเวียดนามเลยเหรอครับนี่ขนศพไปขนศพครับขนศพไปให้คนอื่นครับเอาไปวิจัยศึกษาต่อเฮียกลับมาจากเวียดนามมายังไม่รีบอ่ะนี่มีสะพานให้ไปต่อเชี่ยตกมาพี่แม็กชวนคุยอ่ะไอ้สัตว์โทรถังโอ้ยเจ็บแล้วต้องว่ายน้ำไปโทรถังจะดูตูดไปชวนคุยอ่ะตกเลยสัตว์เฮ้ยบ้าจริงนี่อะไรอ่ะอะไรอยู่ข้างล่างศพกูอยู่ข้างล่างของอยู่ข้างล่างหมดเลยเหรอนี่เพิ่งเคยตายครั้งแรกเลยนะเนี่ยนี่คืออะไรอ่ะมันสูงนะดูเลยนะช่างมันไปเอาไปชัดไปต่อเดี๋ยวมันจะไปไม่ได้ล่ะนะ
ว่าจะไปไม่ได้โอเคไปไม่ได้ก็กลับไอ้สัสเดี๋ยวก่อนไปไม่ได้แฮะมึงต้องขึ้นข้างบนแหละกลับเสียเวลาสร้างหลอกกูต้องอย่ารีบพี่อย่ารีบข้างล่างนั่นคืออะไรศพกูโอเคไม่เป็นไรไปต่อต้องปีนขึ้นไปแหละมีทางนี้นี่ไปทางนี้ได้ไปทางเดินช่างแย่เหลือเกินพักก่อนโอ้ยกินน้ำสิวะโอเคไปต่อไปครับดูจากสภาพภูเขาแล้วต้องปีนขึ้นไปทางไหนก็คงต้องไปทางนี้แหละโอ้แม่งอย่างไกลอ้อมมาทางนี้แน่ๆหลังบ้านอ้อมหน้าดูเคนี่ก็ไปได้เหรอโอ้แล้วมันสูงมันก็มีจริงก็วางแต่คงไม่ถึงหรอกไปกันไปนะครับ
ต้องเดินถอยหลังด้วยวะไปที่ไหนเล่าที่นี้อยู่เว้ยน้องกลัว ยาวเหลือเกินไอ้นะครับ Let's get this show on the up. ใจเย็นใจเย็นไอ้จะถึงแล้วนิดนึงโอเคไอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น Don't be afraid. ใจเย็นได้ซิปไลน์มาทำอะไรตรงนี้เนี่ยโต๊ะอีกโอ้ใช้ยากใช้เย็นซิปไลน์เฮียนี่ไม่มีโอเคอีกก็ไม่มีไปต่อเจอแล้ว50 เมตรเหรอ60 เมตรเอาวะโหต้องใช้แหละปักโอ้ย
ถึงแล้วนิดนึงจะถึงแล้วครับ ฮาร์ดแมนมาตั้งศูนย์วิจัยเหี้ยเลยตรงนี้เนี่ยนะ There we go. ตั้งศูนย์วิจัยได้สติมาก Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. All weapons will remain locked until departure. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges. ไป Too close. ใกล้แล้วโว้ยของมาส่งเจ้ซับแล้ว Complete. Displaying performance evaluation. โอ้โหเชี่ยเกือบไป Request to join UCA. Registered. Awaiting Cupid connection. มาคิวปิดต่อมาทำแบบนี้ที่สุด800ตั้งได้อีกอันเดียวโอเคอะไรครับ Heartman has proven design data following thermopod thermopad ทำอะไรได้วะ โอเค Please proceed into the facility with a cadaver. Good work. ต้องไปห้องฮาร์ดแมนต่อเงี้ยหรอขอเช็คอันนี้หน่อย นี่คืออะไรอะ Thermal pad. Indispensable gear for cold weather operations. Especially useful when traversing snow-capped mountains. โอ้แค่แผ่นแปะความร้อน อ๋อ เพิ่มสตามิน่า โอเครู้เรื่องเราให้เราเดินเข้าไป ไม่เคยเรียนลาย10 ลายแล้วมั้งเลย ใจลายจัง สร้างไว้ตั้งเยอะ ไป เดี๋ยวขอเช็คกันตรงนี้มีอะไรบ้าง ฮะนี่ไม่ได้สร้าง ไม่สะพาน ไป ของมาส่งจ้า
ไม่เชื่อ Heartman. Heartman อ้าวเชี่ย Heartman ตายห่าไปแล้ว Administering shock. Stand clear. What เอพิโซด8 Heartman Well, you certainly caught me with my pants down. Glad you could make it, Sam. ยินดีที่คุณทำ I'm สำเร็จ sorry. แซม I didn't mean to ขอโทษ alarm you, but I am what I am. ฉันก็คือฉันนี่แหละ Please, lay her down there. อ้าววางเธอตรงนั้นแล้วกัน Still no sign of them. You know your heart stops beating. It stops every 21 minutes. I spend 3 minutes on the beach, and then return. 60 deaths and 60 resurrections per day. 60 opportunities to search the beach for my departed family. This is how I live. This is my life. So, while you've traveled to and from the sea an impressive number of times, my beach count is a little higher. 218,549. Heartman หัวใจจะหยุดเต้นทุก21 นาที อีอ่ะ I see myself in that crater. My wife and my child. It's like looking at the shape of my heart. The doctors called it myocardial cordiformia. Mine is an especially unusual case. I have pictures. Care to see Heartman's heart-shaped heart? No, you really should. It doesn't run in the family. You know, I never came to terms with their loss. In the days that followed, I became obsessed with an idea that the beach is real and they are on it. I would induce cardiac arrest, 3 minutes at a time, and search for them, day after day after day. Also, you could say goodbye. Quite the opposite. It is said that everyone's beach is different. So what if everyone's afterlife is different too? I find the thought terrifying, spending eternity alone, which is why I decided to find my family and make sure to move on with them. You mean die with them? If death would see us reunited, then yes. But the repeated cardiac arrests took their toll on my heart. The muscle gradually deformed. And after a while, they started calling me the beach scientist. Heartman. The Beach Scientist นัก I'm วิทยา glad ศา we สตร์ could ผู้ have this conversation. ศึกษาชายหาด A body that doesn't necrotize. ศพนี้ไม่ No sign of มีปรากฏการ decomposition. ณ์ใน
ในกดสายในกดสิทธิ์ It's ใน as ก if ด she สาย were still alive. The perfect mummy, an impeccable corpse. What's wrong? Where's the other thing you were supposed to bring? Ah, found it. Behold. Wait, dead man. It appears to be an umbilical cord. Human by the looks of it, I think. But this was no ordinary conduit between fetus and placenta. It looks more like a BT's tether. And this was Mama's? อันนี้มันเป็นโลกของมาม่า A body that doesn't necrotize and an umbilical cord connected to the beach. These are remarkable discoveries, Sam. Enough to set my sore heart racing. 5 minutes to cardiac arrest. I apologize if our conversation gets cut short. I must go back to the beach and look for my wife and child. One person, one beach. That's the หนึ่ง rule, คนหนึ่งชายหาดนั่นคือกฎ but I'm the exception. แต่มีข้อ My ย beach กเว้ is น connected to others, ชาย as หาด if ของ it ฉัน were the beneficiary of a coronary bypass. เชื่อมต่อกับทุกคน Maybe this twisted heart of mine made it possible. All I know is that I will ฉัน find รู้ them. ฉันต้องหาทุกคนให้เจอ คือมันจะกลับ Even ไปหา if ลู my ก every visit raises new questions, ลูกเมียมัน I'll have my answers one day. One day. สักวันหนึ่ง 3 minutes to cardiac arrest. The battlefields. The endless wars you found yourself trapped in. Why do World War era soldiers wander the beach a century after they fell? Normally, the souls of the dead move on. The beach is just a corridor, a place through which they pass on the way to the other side. But if regret, resentment, a fervent desire to remain, if these feelings are powerful enough, they may give rise to an altogether different beach, a collective purgatory for an army of the damned. Clifford Unger, ในฟอร์ดอังเกอร์ his misery and hatred, combined with your BB acting as some sort of catalyst, have brought these battlefields to our world. 2 minutes to cardiac arrest. Please proceed to a safe location. It's just a theory. You think Higgs is pulling the strings? Pulling all their strings? Ensure you are in a stable position. I don't know. But evidence does suggest that Higgs brought them here. 1 minute remaining. Please hold on to something secure. Oh, before I forget, I have a favor to ask. Activating lab security measures. Could you just relax until I come back? Time stops on the beach, but not in the scene. Rest assured, it'll only feel like 3 minutes to you. We'll continue this shortly. 5, 4, 3, 2, 1. เฮียใช้ชีวิตอย่างนี้จริงเหรอ ใช้เวลา3 นาที ดูอะไรล่ะ ตัวอะไรเนี่ย PT กด player
ไม่มีอะไรให้กูเก็บไลท์ใช่ไหม Family โอเคHeartman มีเครื่องกระตุ้นหัวใจนี่คืออะไรอ่ะไคลอลนาฬิกาทรายไคลอลเป็นโมเดล BT ประมาณโมเดล BT มีอะไรให้สำรวจอีกไหมหมดแล้วมั้งหมดแล้วอะไรเนี่ยขอบคุณคุณโพโลนะครับสำหรับการกดไลค์ Thanks for like yeah ไป Heartman กลับมาแล้ว Stand clear. No luck. Visit 218,550. Oh, sorry. Where were we? โอเค เราถึงไหนกัน I แล้วนะ may be used to the 21-minute cycle, but for a first-time face-to-face meeting, there's just too much to cover in one go-around. Can't be easy living like this. Yes. ไม่ง่ายเลยที่ใช้ชีวิตแบบนี้ Now that I'm acclimated to it, it isn't especially onerous. Defecation, ablution, nutrition. Most of life's basic functions fit rather easily into a 21-minute time slot. Sleep is the tricky one, and intercourse, I suppose, verbal or physical. Not that someone in my position has to worry much about either. Do you read, Sam? อ่านหนังสือไหมแซม Listen to music. ฟังเพลงเปล่า Watch films. ดูทีวี You know, I keep busy. I have a collection of music, Television show. shows, some very interesting short films, and stories. Everything consumable within a 21-minute window. 21 minute window All from before the Death Stranding, of course. But honestly, the 21 minutes I spend here, all downtime, nothing more. Time spent waiting to go back to the search. My body may be present, but my soul is on the beach. I'm already dead. I know that feeling. Lost my family in an accident. Well, สูญเสียครอบครัวในอุบัติเห I ตุ never expected you to open up to me. As it happens, I've read about your circumstances. I lost my family in an accident too. Heartman เสียครอบครัวในอุบัติเหตุเหมือนกัน I was in the ICU having heart surgery, out of town, in the ผ่าตัดหัวใจ city. ในห้อง ICU When it was clear that I was going to pull through, my wife took my daughter back to the house to collect some things for me. And then they were caught in the void outs.
The city and the hospital were spared the worst. But the shockwave knocked out the power and my life support. I woke up on the beach. แม่กำลังผ่าตัดหัวใจอยู่แล้วก็ลูกเมียมันกลับบ้านไปเอาของให้มันแต่ว่าเกิดไวเอาขึ้นก่อน มันตื่นไม่ได้ชายหาด The people who died in the 2 void outs were there. ผู้คนที่ตายจากไวเอาอยู่ที่นั่น What happened? เกิดอะไรขึ้น What's going on? เกิดอะไรขึ้น ทำมือจุๆแน่เลยแต่กูว่าแล้ว ไม่รู้หัวใจ I saw my wife and my daughter in ฉัน the เห็นเมียและ procession. ลูกของฉัน Hey! It's me! เฮ้ยนี่ฉันเอง Where are you going? จะไปไหนกันน่ะ Wait! รอก่อน Don't leave without me! อย่าทิ้งฉันไป No! ไม่ Don't go! อย่าไป Please! Don't โปร go! ดอย่าไป The ICU's backup generator kicked in, and I was brought back to life by the defibrillator. Exactly 21 minutes after my heart had stopped. นั่นเป็นเหตุผลที่ And that ทำไม was หัว the ใจมัน last ต้องหยุด time เต้น I ทุก saw my 21 นาที family. It's my damned heart's fault that we were torn apart. But it's also the reason I'll see them again someday. It defines me. I am Heartman. Ever since, I've walked the beaches of others. I follow my family's footsteps for a while, and when I get tired, I return here to continue my research. It's funny though, even when my heart stops, the pain lingers. You have any family photographs, Sam? Pity. 5 minutes to cardiac arrest. You mind telling me what I'm doing here before you go back to the beach? Oh, of course. There's a Prepperone station in this area. Our scientists stationed there are researching material from before the Death Stranding. What kind of material? The Earth has a long memory. It's trying to tell a story, one that goes back to the very beginning, one that not even the Death Stranding could erase. The scientists are all colleagues of mine from the earlier expedition. I'd like you to bring them onto the chiral network. Amelie proposed we establish our research posts along this belt. Despite a worldwide search, this is the only area known to contain fossils from the late Cretaceous period, when the dinosaurs died out. The assumption being that the last ones lived here and here alone. You see, hiding in the earth then are memories of a major mass extinction. Clues that could tell us how to survive our predicament. Certainly, that was Amelie's hope as part of the advanced team when she assigned our backup team here. The past informs the present and aids us in building the future. She was careful to impress that upon us before she went west. 3 minutes to cardiac arrest. Shut up. I'm putting you on mute. Sometime later, we began to observe unusual activity in the tar belts outside Edgenot City. Vast quantities of tar began surfacing, spreading, consuming many of my colleagues, as well as a chiral way station. The whole incident defied explanation. You think Higgs is to blame? I don't know, but we needed that way station.
It was essential to expanding the chiral network westward. That's why I'm asking you for your help in building a new one. It won't be much given the handful of equipment we've managed to scrape together. Nothing like the knot cities, that's for sure. But a knot is still a knot. Sam, I want you to use the Cupid to put the scientists on the network, then go to Armory. Afterwards, we can get back to the important job of researching the deaths. แบบนี้ก็ได้เหรอวะ Don't worry about him, Sam. The air mat floor absorbs the impact. I'll unlock the door for you. ยังพูดไม่จบเลย ยี่คนตีน Sam, you heard him. You can grab the order at a delivery terminal. อะไรวะเนี่ยอ๋อครู Our ultimate objective in this region is to build a replacement for a way station that was lost to the tar. The first step is to put a shelter with our scientists on the chiral network. Now, we don't know the first thing about Emily's status or what Higgs is up to. Now, that's a concern for us as much as you. เครู้เรื่อง But we won't know more until we get to Edge Knot City. And that means connecting this region first. เดี๋ยวเราต้องไป connect region ตรงนี้ให้ได้ You ก่อน should start with the geologist and the paleontologist. The latter's holding something for the Evo-Devo biologist, so I recommend you save her for last. That way, you can finish a delivery and link up the final site in one go. Once all three are on the grid, come back here. Then we can get to work on the replacement for that lost way station. โอเค ภารกิจนี้ใหญ่หลวงนัก มีอะไรบ้างอะโรบอติก กลับไปกลับมากลับมากลับไป อันนี้ก่อน 20 กิโล อันที่เข้ามันที่สิบโอเค ไม่มีอะไรปึ๊บมีผีด้วย โอเคกับอันนี้80 กิโลเป็น100 กิโล จะพออยู่นะ อันนี้มี TBT มาดีครับที่ไหนเรา A geologist of ours has been studying fossils as part of his research into prehistoric extinction events. He's been out there conducting excavations for a while now and has begun to suffer the effects of chiral contamination. No doubt the result of excessive exposure to chiralium during the dig. Until the site is properly decontaminated, his work can't proceed. Nor will his health improve. So we need you to bring him some chiralium scrubbing agents. Administering shock. Stand clear. The stratum the team was investigating dates from the end of the Cretaceous period, the time of the infamous mass extinction, which brought the reign of the dinosaurs to a close, leaving small mammals to inherit the Earth. It's the most recent of the Big Five, and one of the largest mass extinctions the world has ever seen. In any event, our team found something truly remarkable. Can you guess what it was? A fossil beach. Fossil beach If that is indeed what it is, then he has made a tremendous discovery. Therefore, Sam,
It is essential that you deliver those chiralium scrubbing agents as soon as possible. One more thing, Sam. For Yeah, this Sam. run, you'll be transporting an antimatter bomb. Oh, Bridges' paleontologist working on a dig says he needs it. Apparently, the fossils he wants to study are buried deep beneath tar, and the only way he can get to them is by blowing it wide open. Now, hopefully I don't need to tell you to be extra careful when handling high-yield explosives. But in case I do, make sure you keep that container in one piece, no matter what. มี2 อัน พอแล้วเท้าเหรออาวุธช็อตกันระเบิดไปโนแกตเก็ตสตันบอมแล้วมันเก็ตเก็ตจริงๆแล้วมันต้องอันนี้นะทักษะต้องมีเคแค่นี้แหละ Sam, I'm sure you haven't forgotten, but you need to be extremely careful with that antimatter bomb, especially when transporting it by a carrier or vehicle. Any irregularities should trigger an alarm. Don't ignore it. มีอะไรออกไหมซีหลังเนี่ยอันนี้อะไรบัตเตอร์เลเวลสเกลพังอีกแล้วใส่ได้7 สบายโอเคงั้นจะไปลุยกับ BT ตามนี้แหละOrder assigned. ไม่ไหวเอารถมาคันนึง
จริงๆมันไม่ต้องใช้ก็ได้นี่หว่าจริงๆขึ้นก็น่าจะพอนะเลยก็เก็บขึ้นมามีอะไรบ้างเพื่อนไม่ได้ของไปส่งปิดบูธเหรอมันไหนมาห้อยหน่อยมาห้อยหน่อยโอเคโอ้โหอีอยากไปทางนี้แล้วไปทางนี้โอเคเจออะไรไหมเนี่ยทีแน่ๆไอ้สัตว์ระเบิดนี่กูต้องไปส่งที่ไหนระเบิดไปส่งที่นี่ไอ้สัสโอเคไปตรงนี้กันเสือกระเบิดไปด้วยนะประมาณนี้ไอ้อะไร Sam, so Heartman told you all about the lake. How the attack that created it changed his life forever. Not only did he lose his family, he very nearly lost himself. For 20 minutes he was in a state of cardiopulmonary arrest. Under normal circumstances, he would have died. Therapeutic hypothermia saved his life. But the 21 minutes he spent on the other side had a lasting effect on him. Perhaps due to the shock, his Doom's abilities seem to have increased. And now he takes every opportunity to walk the beach in search of his family. จริงๆน่าจะไปได้นะมอเตอร์ไซค์โอเคมอเตอร์ไซค์น่าจะไปได้เลยตรงนี้มอเตอร์ไซค์น่าจะไปไม่ได้ไม่เป็นไร My apologies, Sam. You came all this way to visit me, yet I neglected to give you a proper farewell. Do be careful out there. As I mentioned before, this region is rich in memories of death and extinction. It should come as no surprise that BTs are sighted here more frequently. Perhaps you recall the models in my lab? Their designs were all based on eyewitness accounts. Though I suppose they must have struck you as strange, considering the many times you've come face to face with the real McCall.
This one's for you. Okay. Điều điều. Ủa, lôngยังแรงไหนก็ไม่รอด โอเค ช่างมัน ไม่ใช่ โอ้ยเสียเวลากดผิด Let's get a move on. โอ้ยกดผิดชัดโอเค มาครับ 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 เดี๋ยว กลัวที่ไหนเล่ากลัวละ ไอ้สัตว์ Good to have you back. Didn't Ủa, have thế made này it this đâu? far without you. โอ้โว้ยมา Let's
แม่งอยู่ตรงสิ่งปลูกสร้างเดี๋ยวมันอยู่ไหนโอ้ยตัวเป็นสีแดงวะโอ้โหไอ้เหี้ยโอ้ยเคยังเว้ยยังโอ้ยสัตว์โอเคนักจะเยอะไปไหนไอ้เหี้ยไอ้เมื่อกี้ไม่ได้ย่องขอโทษด้วยไอ้สัตว์เกือบไปโอเค
ปืนไปสัตว์เลยเกือบไปโอ้โหอะไรเนี่ยคาโก้เป็นยังไงบ้างเนี่ยเบิร์ดกูอยู่ไหนวะเนี่ยเบิร์ดกูจะแย่แล้วไปไปโอ้สภาพโอ้ยนิดนึงจะดีอีกไอ้โอ้ย Beginning scan. Scanning bridges ID. Fragile Express ID verified. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. Cargo verified. Thank you. เกือบไป Delivering cargo. Sam Bridges. แต่ไม่จิต Oh, thank God for that. I was worried you might not get here in time. But then I've done nothing but worry of late. I've been haunted by those visions you doom sufferers see. That end-of-day stuff. I put the nightmares down to fatigue. The possibility of chiral contamination never even occurred to me. It's just lucky we got it before the suicidal stage. Dying's not an option. My research is nowhere near complete. It's not just my life you're saving here. It's my life's work. I started to wonder if I'd ever see these meds. I guess you really are good at what you do, huh? Thank you. Oh, yes. Right then. If you'd do the honors. อย่า
มาช่วยเรื่องสองที่จะมาอัพตอนนี้เนี่ยนะโอ้ช่องเมื่อกี้นี่บีทีแบบอย่างเยอะปีนมันปีนเลยวะโอเคโอเคมีโอเคมีอยู่โอเค And just like that, I'm part of the UCA, with access to a treasure trove of historical research materials. Studying this fossil beach should be a good deal easier now, assuming I can prove once and for all that that's what it is. Honestly, though, I'm just excited I can finally share these findings with everyone. Can you believe I found chiral deposits in strata dating back 65.5 million years? Evidence of an ancient death stranding. Chiral matter has existed on Earth since long before the dawn of man. This stratum is proof of that. Look at this, Sam. Do you see that black fissure there? We believe this is the source of the chiralian readings. In the distant past, earthquakes cause frictional melting along fault lines, producing layers of what is known as pseudotachylite. We call these layers fossil earthquakes. Extending the principle, our fissure here is what one might term a fossil beach. The presence of chiralium in this of all strata cannot be a mere coincidence. It strongly suggests that beaches must have appeared during the Cretaceous-Paleogene extinction event. And not just then. The chiral network has recovered data suggesting that similar fossil beaches were discovered in strata corresponding to other extinction events too. That would seem to indicate the Big Five and all other major extinctions were accompanied by the appearance of beaches. In expanding the chiral network, you've helped us glimpse a pattern in these scattered points of data. You've furthered our individual research projects and ensured that it is only a matter of time before we recover all we have lost and solve every mystery that remains. But this is only the beginning. See this through, Sam, and there's no telling what we might learn. Oh. Good work. New order available. Please access delivery terminal for further มัน information. งงใจเย็นใจเย็นอะไรให้มาช่วยทั้งสองเรียนเรื่องมีอะไรให้เพื่อนเพื่อนเกียรติเลเวล2มันไม่มีอะไรให้เลยเฮ้ยมีถุงมือเอาเพื่อนเอาถุงมือนี่หน่อยชุบให้มีถุงมือให้โอเคไปแล้วอันหนึ่งไปซีเรียล2โอเคจบไปสร้างบ้านเย็นใจก่อนไปเวทล็อกเกอร์ฉันไม่รีไซเคิลก็ได้นะรีไซเคิลมันดิสทอยแล้ว Thank you for your contribution. ไปต่อนั่นไงมีจริงๆด้วยเดี๋ยวขอไปลุยก่อนไปชาร์จแบตก่อนชาร์จแบต That's lucky. Weapons restrictions lifted.
ท่าที่ดูคือมันอยู่ข้างบนใช่ไหมต้องหามันให้เจอโอเคจะต้องทำได้ปะไม่ใช่ไปที่ทางครับทาง Beginning scanning. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges. Weapons restrictions lifted.เรียบร้อยยังไปต่อแล้วนะยัง54%นี่หายอ่ะหรือว่ากูต้องมาใส่กูต้องมาแบกไว้ช่างมันไม่ได้ก็ไม่ได้ได้ในระดับหนึ่งมีสเปรย์นี่สเปรย์มาใช้ดิสเปรย์มาใช้ระวังก่อนหลุดสเปรย์นี่มันจำเป็นไหมสเปรย์นี่ไม่จำเป็นโอเคไปต่อเที่ยงคืนแล้วฮะเราเจอแล้วขอบคุณสำหรับกดไลค์นะครับฝากกด follow ด้วยนะครับเย้ขอบคุณครับสำหรับการกดติดตามเย้เที่ยงคืนแล้วยังไม่นอนอีกเหรอครับ
เก็บไปโหมันซบเฮียโอ้โหไอ้โคตรเฮียเลยต้องลบทิ้งแล้วแหละลบสิวะStructure dismantled. ไอ้เชี่ยมันต้องตรงนี้ไอ้สัตว์ Get this thing work any faster. Construction complete. ไอ้ขอดูทางหน่อยโอเคไหลลงไปเลยลูกพี่พอพังแล้วฮะก็คงต้องไปทางนี้แล้วมั้งไปไปเลี่ยมก่อนครับโดนซิกแนลว่ะชิวๆอ่ะปวดที่ไหนแล้วเฮ้ยจุ๊บมาจุ๊บมาจุ๊บอะไรถึงแล้วไปดูตอนจบมันไม่สนุกอ่ะเอ้ยเชี่ยเกือบไป Press ID. Verified. Weapons detected. All weapons will be locked until Oh, departure. boy. Cargo verified. Thank you. เปิดผสม Delivering cargo. Much appreciated, friend. Thanks to you, we can finally move ahead with the dig. I swear, this place is bad enough without having to worry about getting asphyxiated. Not that I need to tell you. You did it after all, though I can't for the life of me imagine how. ขอบคุณครับ
ริงซึ่งซึ่งYou can set up the chiral network while I work. โอเคเดี๋ยวเชื่อมต่อไคโลได้เปิดกันแล้วนะครับดึงดึงดึงชุดอะไรอะออกซิเจนแมสโอ้ยมีหน้ากากแล้วคราวนี้ฉันจะไม่ค่อยเหนื่อยแล้วในที่สุดปลดล็อกสักทีโอเคที่ชาร์จนู่นนี่นั่นเคใช้ได้อันเดียว Anyway, as it turns out, Sam Bridges, I have a favor to ask. A local porter was on his way here with something very valuable, but dropped it en route. It's a 200-million-year-old ammonite, which looks, he says, almost as if it were still alive. He apparently stumbled across it in a boulder field, which had previously been hidden beneath a glacier, but that's not the half of it. The man claims this ammonite has an umbilical cord. An umbilical cord. Color me skeptical, but the specimen merits study, and I wasn't about to leave such delicate work to an amateur. So I asked him to carve out the whole surrounding chunk of rock and bring it here to me. Naturally, I wanted to compare it with contemporary specimens in the vicinity, which is why I had him excavate a number of those in addition to the one he told me about. But what does the dumb fuck go and do? He loses the whole shipment. Didn't even have the good sense to mark which container had the ammonite with the umbilical cord. The cargo was supposedly lost in the area to the southwest, where toxic gases have a tendency to build up. Old Mr. Reliable claims his cargo scanner is broken, and there's no way he can recover the shipment. But you could track it down. To protect you against the fumes, I'll provide you with an oxygen mask. Just to be safe. You can pick it up when you accept the order. That fossil could represent an epical discovery. While there are examples of viviparous fish, an ammonite with an umbilical cord is unheard of. And if it is indeed 200 million years old, it would also correspond with the end Triassic extinction, another one of the big five. Could the umbilical cord be connected to the beach? We must recover that cargo at all costs. It could provide a vital clue to the mechanisms underpinning the Death Stranding. We're so close. So very, very close to grasping the true nature of the phenomenon. Hurry, Sam. We cannot risk that ammonite being lost. Good work. New order available. Please access delivery terminal for further information. Oxygen mask อยู่ An oxygen mask, huh? Good idea. It'll filtrate the air and keep you breathing normally. In addition to protecting you from toxic gases, it'll also help to reduce fatigue from strenuous activity, making it easier to keep your balance. If it didn't have a limited battery life, I'd tell you to keep it on the whole time. But it does, so don't. เคเย้โคตรเท่ใส่ข้างหลังก่อน
เผื่อจำเป็นต้องใช้แต่ว่าถุงมือนี่คือยังไงนะเริ่มเสียหายแล้วอะออกซิเจนแมสโคตรเท่ใช้ล็อกเกอร์มีอะไรให้ผมไหมคัตเตอร์ดีซีเลเวล1โอเคไม่มีอะไรละไอสัตว์พีจีเข้ามาถึงในมือเดี๋ยวดูดิขอเช็คตรงนี้หน่อยมีอะไรไหมอะไรเดินลงมาไม่ต้องมีก็ได้ชีตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไรตรงนี้สู้ๆขึ้นไปตรงนี้สุดเขตแล้ววิ่งไปใช้ได้โอเคไปดูสิมีอะไรบ้างนี่ไงออกซิเจนแมสโอเคไม่ใช่ออกซิเจนแมสอ่ะลูกตื่นโอเควันนี้พอแค่นี้แล้วกันเนาะน่าจะพอแค่นี้แหละอันนี้คือไปเก็บซากฟอสซิลกลับมาโอ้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 ยในซอกเขาต้องลงในซอกเขามีแก๊สพิษนู่นนี่นั่นเดี๋ยวค่อยมาทำแล้วกันเนาะรับภารกิจไว้ก่อนอันนี้มีแล้วบันไดมีทั้ง4 อันไว้ทำอะไรช่วยแบกของมันมีแล้วเขียนไม่เป็นไรแล้ว2นี่คือมันยังไงดีกว่ายังไงมาฟังก็30 เมตรเหมือนกันยังไงก็โอเคโอ้7 กิโลเลยเหรอวะอันละกันลองดูโอเคเช่นแมปมีแล้วของมีของให้น้องมีแล้วอ่ะไม่น่ารีบชื้อเลยเซ็งกูเชียวเช่นแมปเก็บไว้กันเลยช่วยแล้วไม่เก็บไว้เปิดไอสัตว์เปิดแล้ว2มีแล้ว
ลัวแสงหลังไม่ได้ซะงั้นทำไมใส่ข้างหลังไม่ได้อ่ะนี่ใส่ข้างหลังได้ไปที่ข้างล่างนี่เก็บเข้าล็อกเกอร์ไว้ให้หมดเก็บของก่อนเดี๋ยวครั้งหน้ามาลุยครับเชื่อเลยว่า1เก็บไว้เวทล็อกเกอร์ปืนมีตัวดาเมจเขียวพายุสับเคถุงมือคาร์โลบูทตามนี้แล้ววะเรียบร้อยซึบโอเคครับยังไงเราก็จะลงมานี่ใช่ไหมไม่มีปัญหาหรอกไม่เจอฝนอยู่แล้วชิวๆแต่ว่าน่าจะมีแก๊สขอบเก็บปืนไม่ต้องใช้ไม่มีเก็บปืนหน่อยจ้าปืนไม่ได้ใช้จ้าโอเคจบสบายชิวๆสิวๆเช็คลูกหน่อยโอเคครับพอแค่นี้ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันครับไปนอนแล้วนะครับ